Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻIoke ʻa e ʻEiki. Potu folofola: Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, fakamālō atu siʻo kei tali au mo ʻeku ngaahi fatunga ongosia mo mafasia. Kuo u ongoʻi kuo mahuʻi atu ʻa e fuʻu kavenga lahi, he kuo ke fakamālōlōʻi au mei heʻeku ngaahi ongosia mo mafasia. Mālō siʻo ala mai ʻo puke hake au, pea kuo u ongoʻi ai ʻa e maʻamaʻa ʻa ʻeku fononga. Tā ko e ʻioke ia ʻa e ʻAfiona, ko e nonga mo e fiemālie. ʻIkai ha toe hohaʻa ki ha meʻa, he ʻoku ʻosi fai he ʻAfiona hoku fakatauʻatāina. Sīsū, ta fononga maʻu ai pē mo koe, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia ʻi he houa ni. Moʻoni, ʻoku lahi e taimi ʻoku tau feinga ai ke tau felupe ʻa e meʻa kotoa, pea tau iku ai ʻo faingataʻaʻia, ka ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ke ongoʻi faingataʻaʻia mo mafasia he hala fononga, ui ki he ʻEiki, ʻoku ne fononga mo koe ʻi he taimi kotoa pē. Tala atu, ko ʻene ʻioke, ko e maʻamaʻa atu pea mo e nonga. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.